Регионса видз-му овмӧсъяс кутісны лысьтыны унджык йӧв. Кыдзи тыдовтчӧ, мӧсъясӧс ӧні вердӧны бурджык кӧрымӧн. Бур лыдпасъяс петкӧдлӧны Сыктывкар, Сыктыв, Кӧрткерӧс да Изьва районса овмӧсъяс. Мыйӧн вердӧны сюрукъясӧс, висьталас Наталья Муравьёва. Уна йӧла страна — тадзи нимтӧны Межадорса овмӧс. Видз-му предприятиелӧн во чӧжся лыдпас — 8726 килограмм йӧв ӧти мӧс вылӧ. Вит во нин татчӧс аграрийяс рейтинг серти медводдзаӧнӧсь. Сюрукъяс бӧрся бура дӧзьӧритӧны. Ветеринарнӧй бригада тӧждысьӧ налӧн дзоньвидзалун вӧсна. Вообще, в сущности, цель... Могыс эськӧ абу уна йӧв лысьтӧм, а пемӧсъяслӧн дзоньвидзалун, сы вӧсна мый войвылын налы, кыдзи мортлы, сьӧкыда овсьӧ. Ваыс абу сэтшӧм, талун со жар, мӧсъясӧс оз жӧ позь нартитны, медшӧрыс, мед бур йӧв вӧлі. Нёбдінса «Айршир» мӧсъясӧс сідзжӧ лыддисны медся йӧлаӧн. Налы стрӧитісны весиг комбикорм вӧчан цех. Ас вӧчӧм кӧрым сетӧ позянлун артавны сюраяслысь рацион. Всё-таки продуктивность не маленькая. Йӧлыс уна, 7500 килограммӧн. Та вылӧ колӧ стӧча арталӧм рацион. Кӧрымӧн вердӧм серти ми гӧгӧрвоам, кутшӧм комбикорм колӧ содтыны налӧн вӧлӧгаӧ. Кӧрткерӧс районын нӧшта ӧти овмӧс веськаліс медбуръяс лыдӧ. «Истокын» ӧти мӧссянь лысьтӧны 7000 килограммӧн. Гусяторыс тані абу, шуӧны скӧт видзысьяс. Водзынӧсь найӧ, коді кужӧ уджавны муяс вылын. На качество и количество молока. Йӧвлӧн бурлуныс артмӧ бур кӧйдысысь, агротехническӧй уджъяс вӧчан кадысь и ас кадӧ быдмӧгъяс идралӧмысь. Лунвыв да шӧр районъясса аграрийяс дінӧ матыстчӧны и войвывсаяс. Медбур вит пиын эм и Ижма районса овмӧс. Сідзкӧ, миянӧс вердысьяс нӧшта ӧтчыд подулалӧны. Войвылын рекордъяс позьӧ шедӧдны. Наталья Муравьёва, Виктория Палкина, Алексей Паршуков, Дмитрий Ведерников, «Юрган» телеканал.